Labangso kachetong along, labangso kachetong along ke komatne akehai Litsong Rongphar, komatne akehai Angtong Ingti Kathar, nangkeja nangkehang pele karjap nangji kevang nangji ta kali lapen nelitum kachingrum lapu ta kali. Pini karjap lake ne ta inut lapen nanglitum tame inut a-Karbi pu amen pensi nanglitum tame arjaplo, kali ma kalang? Nanglitum along tame, ma neli along tame, neli ta inut a-Karbi, neli along Karbi a-ok avi-do pu amen pensi arjaplo. Nangchesonglo lasi damtang, pen itum lapuson nangchesongbom vangbomsi masap sovet tame kecho nangthek theklonglo lake Parmisi Hekjong, Sarthe Phangcho alongle tame nelitum Karbi do-an, Karbi chingrum nangji, Karbi ning isipet pen chesong pulo tangte chunvekji pu halaso ning kethe pen chesongsi Sarthe Phangcho alongle ke eviction longlo. Lalo, lasi angthek chelonglo. Karbi ning isi do nangji, chesong nangji, ning isi dolo pu tangte chunji. Labang ke thekdaklo, arnisi Sarthe Phangcho alongle eviction pensi thekdaklo. Sai jokje Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum tame klem nangkoklo labangso eviction aphuthak. Lalo.